Mbuya mono nomwanchi omorero Ndisi TV naende chingaki chia bene gokwanera ase omorweri omwana one oyo ogochaka rituko ria Jumatano gochaka chisemi chia marogoba mpaka chinsa isatu iga iga tokonyora na abageni bakere eng'encho bande engaki bakinete nario baiboretwe emeremo ki bakore naende ngere ngerenga kiabo ngere ki barengete gochia ase amatuko are bosio nakwanire ase enchera ya bene obe nainche goika omoriano na nabo gana gotobwatia ase ensemo y'emetandao Facebook tonyore Ndisi TV News Digital Goika ase ensemo ya YouTube nabo gotonyora Ndizi TV News. Okonyora chingaki nabo goto tweet at Ndizi TV News ekero enkaki kiao getome goetera ase enamba ere ase escreen ya igoro agwo. Tochake amo naye mpaka omoerio. Ere nanyora ninde omogeni ase estudio tagete moe ribaga aratotebie ere ning'o tomanye gosuka gochia bosio. Karibu sana madam. Bono nabo Asante. gotumia ecamera eye Yes. egoteba aye ning'o. Ase amarieta nkorokwa Vicky Nyaboke onde echararani buna bamanyete, inche nigo nyiboire iga aria emesa bomachoge borabu Kisii county. Bono naiboretwe aria emesa ngakinwa emesa noo nsomete emesa primary ngasoma emesa secondary. Korwa iga abwo nkaenda Nairobi university. Bakonyoka the University of Nairobi, ngakora my diploma in social work, ngakora my degree in sociology and tourism, I double majored, ngakora eh, masters in environmental management, I'm an environmentalist. Botambe ekero embura egotwa ngosimeka chinyeni buna oroche ng'endete gosimeka, na emete Bono straight away. totareka abwo twataka Yes. tomanye na naki ngai akoiborwa twatotebirie totebie abaibori bao Totebirie okare ng'a kwaiboretwe ase enka eyio, tomanye korigereria esukuru ya obosongo kwachagete, komanya chimoni rituko riaye nigo tore na Vicky Onderi. Vicky Onderi narigia obo ekerogo kia obogima ase ecounty ya Kisii, boigo nabwate ebiasara agokora naende ekero atanyorete ribaga riokoba omogumani obo. Nachi ototebia abwo ekero togosuka gochia bosio. Bono iga ngai kwaiborwa emesa, abaibori bao, naye okare ng'a kwaiborwa nka. Iga aria emesa, tata akorokwa Naftali Onderi, aaria emesa. Mama ominto akorokwa Julia Mura Ondieki, sobo Nyamira mabariri. That's why sometimes also ngokonya Nyamira, abanto bakona koboria why aria nsobo mama rende goika mbakonye. Another thing rende ase naiboretwe inche na omwana o kabere, my first born omonene are US, inche oyo o kabere, minto twaiboretwe minto ikomi, ten Abana number, ikomi. abana ikomi, inche oyo o kabere. Okoibora okuya bori. Yeah. Abana bonsi bakorire chisukuru naende bachire nabarikire chigasi bonsi. In fact no mbabere batigarete bakorete chisukuru bono iga, naende inche mbarike chigasi. Iga ekere bakonya abaibori gochia iga abwo. Mbuya sana bono koiboirwe ase enka eyio, bono totebe kwachire esukuru y'emesa, omanyete omogusii ngoteba ne ntwaiboretwe nka ase ensemo y'obotaka gose aye kwaiboretwe ase ensemo ye chibasu, Aiaiaiai eh, tiga kabisa ngokanie abanda. Aye Mose, tiga oereswe. Inaiboretwe aria emesa, obotaka abandigereti naende bamanyete, obotaka, obotaka oboere. And I'm happy, that's why ntari gotaka korora monto onde bwensi ore omotaka. That's why I'm doing these projects, egere nkonye abana abataka. Naiboretwe aria omochie omotaka, nare tware kogenda gokora ekonda mansai. Omanyete mansai ng'umbu aria? Nimaete. Nyangoso, twaenda twachia aria ase obokonchera ng'umbu, nabo tware kogenda twaburugera abanto, twanyora ebesa, Twamanya kogora endagera, twagora omotoriro, egaki eyio engorokwa omotoriro. Omotoriro, mm. Twagora omotoriro twacha koria. Sometimes we were taking strong tea without sugar. Twamanya kogenda esukuru. Naende inche nare kobeka eraba someka. Naaka embiro emwamu ase eng'encho e- e- obotaka besa chitaisaini. Nonya Ekero ekero yagotire, naetete, mhm. ekero naetete tiga ngotebi I was too clever. Ekero narenge standard five, nkaba namba eyemo Gucha district that by that time it was called a district Gucha district engima nkagenda as a school na omwana onde nkorokwa Evarine bono akare ng'umbu Ah, tokagenda through esukuru ekaegwa engao egekombe naende tokaegwa chistory book engaki that was my first time nabegete egekoroto gekorokwa sandaki endabu Ekero Class kwabete isano, omotang'ani naende nabete kabisa. omotang'ani ngatebia mama akangorera ekekoroto nkabeka gochia koegwa esawadi tokaenda na abana esukuru tokaegwa esawadi ngacha esukuru rende engao. Bono ekero nkoegwa estory book nkaboria mama gaki estory book bono nero nacha koegwa, agantebia ng'a esawadi na egento kia maana ase eng'encho natang'ana e- eka- e- ecost edistrict Edistrict engima. engima, mhm. Ne tokaegwa rende engao ya esukuru, tokaenda na abana bande batoirete tokaegwa. From there rende nkana kogenderera iga Nyasaye agankonya, ngakora standard eight, ngaeta buya sana, narenge namba isato. Omwana omotang'ani are korokwa Jared Ongeri, Obainyorete. oyo o kabere arenge korokwa Wycliffe, my cousin, Nyamweya. Inche narenge namba three, omoiseke omotang'ani. Manya abana bande bonsi baruete magega yane, bakairwa chiboarding school because abwo nigo bagoe koinyara. Inche nkarangerigwa gochia St Charles Lwanga Ichuni. Ogakora standard eight bono. Standard eight. Mhm, Nkarangerigwa gochia St Charles Lwanga Ichuni, omwana ominto besa inche yarenge oo nare gochiera, ngatebia tata ominto tiga kona goesumbua, akangorera eblouse, na eskirt, eskirt ninyorete ya siringi hamsini, eblouse ya 30 shillings, na ebadge ya 5 shillings, I remember very well. Nkagenda Emesa Secondary. Ekero naenda Emesa Secondary, ngasoma, nga inche naye nkoba number one. Aba manya nkarwa e- e permanent, cement rinse, nkagenda esukuru eroroche ya Harambee, etabwati nonya na ebira nonya na chitirisa, nonya na omorango toiyo. Igo totebe ng'a emesa ero primary esukuru gose yarenge abatari. Yarenge abatari korwa esecondary. Remember esecondary yachete ya Harambee baadaye. Eh, Harambee. Bono eprimary yarenge better off. Bono ase Bono nache kwarangeri gose ndi Charles Lwanga Ichuni tirende besa nchiyo Lakini abaibori nchi- babwati kwachire emesa. obotaka nachire emesa secondary and that's why emesa secondary nairete 1 million nkagacha edom one day we'll go to do a documentary Documentary, on that Nkagenda because give back to the society agwo ase gwasomete. Nkaira 1 million nkagacha edom ya abana ba primary, nkaira 20 computers emesa secondary. Eri mbono rende ekero gwachire Eh, bono koigora eh, ase rende igo rende gwasomete. ase naisomete naende onde bwensi osomete ase gwasomete naye naye ochoire kende gionsi ase gwasomete. Naye nara koinyora Eh, yes, yane. oinyore yao. Noe babo Joseph, Eh, bonsi na kera Mzee. omonto ainyore noira nonya na ebitabu ikomi igo okwairire kwamanyire nankoi naende monto namoirire kero mokwana inche mbamentere moende oititie esukuru Bono na emesa ore bono na emesa esukuru nde ye secondary. esecondary nas- nachire ororo first term na second term ngasoma buya sana bono first term omoerio egaika na nasomire buya nkarwara nkarwara Agwo nao nyorete nkarwara egekone. Okarwara. Nkarwara ntemanyeti from there. Ase nachete gotabokera nyagitari. Nyagitari ki koirete? Nyagitari nairetwe Getembe. Getembe inyorete buya mono. Kinkogenda tinyerochi tinyemanyeti korwa abwo ne story nkoereswa. Na nakwete. Nayachiete rende. Nayachiete. Na nakwete nini lakini Nyasaye nomuya I thank God in heaven and I have strong faith buna ondoche iga. I have strong faith. Omwana ominto tiangotebi. Even my children know that mummy has a strong faith. Ngasaba Nyasae, engaki yane kora koetera ika. Naende amaene ekero eraike, Abwo mform one ore. abwo mform one inde. Ekero eraike, I will accept that yaikire. Bono But for now, ntarakorachake ekero gwachete nyagitari omanyete abanto nigo baratena oborogi bwarenge abwo mbabwate buna Eh, because in fact nabo yarenge igo because eri narware bori borwaire mbwarenge oo. Ngopima oborwaire mboyo but I cannot speak, I cannot talk, I cannot see. One full month inde nyagitari, in fact emetienyi etato. Inde nyagitari mba borwaire mboyo. Mpaka omwari oye anyway nkaenda nkarwariwa ekegusii, rende nkabwena, Nyasaye agankonya, ekero ankonya, ekero nkoirana esukuru nkoenda form two, it was third term bono. Third term nkogenda rende ntaete kogenda bate form two Mokore amatemo mwende form two. ng'ende form two, abaibori abayaria mbagantebia omanyete nangwa asomete buya igo, bono goika oirore. Nkababoria nki nkoirorera? Ng'a amatemo nkore nkogwa no problem. Ngoeta I'll continue. Nkaigwa amatemo ngakora, naende ngaeta naende nkaba namba eyemo. Inche ne genius tondora iga. Igo A oka- genius. Nkarwa nyagitari oroche, nsireirie eru eruti pi. Ehe. Kwabere emitinyi etato buna Emitinyi etato. Eyio ne etamu engima ya Etamu kabere. engima, ya kabere ntasometi. Nkaenda nkaegwa amatemu, naende manya nkaeta naende nkaba namba eyemo. Okabua baria batwa- Nkabua baria baye ngosoma ekerasi ime. Magana Inkabua. amakumi. Mhm. I'm a genius, omanyete abanto bange mbamanyete. I'm telling you. Nkaeta, naende ekero naeta nkabora naetire, nkagenda form two, nkasoma form three, form four. Bono korwa iga abwo even nkabekwa eprefect ya esukuru, inchagete koegwa oprefect emesa, esukuru, ntenerete chi chiprefect chinde chionsi. Igo totebe na ogoeta kwao nakwo kware go- Yes, go- omo gose- omong'aini narenge aro Totogorire amache because buru- nonya chinyinge. ye goika obe omonto omong'aini Eh, lakini naende ore sharp. chinyinde nchire ekero chigosumbua esukuru Yes. bakoegwa batebere Ya, lakini ya. abanto eri Ah, kwa- inche narenge omonto omong'aini naende ore straight forward naende omanyete omwana ominto I'm a straight forward person naende inche tindibwati gokora kora nkaegwa ngatenenera abana naende in fact inche naende omanye onye riria nainkoimoka naenda gokora ekonda Ninyore ebesa y'into yokoragera na eyogochia goakana eschool fees. Igo naende naye ngocha late, lakini Naye- natebi chi naye kwa- chi aba chi aba chimonitor chinde chie chikirasi, mondikere abana bakonyorwa. Ngocha naye omwalimu, namboria gose okomboria ekero omanyete iga nokorusia eschool fees, timbwati ase nkorusia, igo tombori maswali matambe. Naende nabo bamaete igo, mwalimu Osiori gaki Nyasaye rest soul in peace osirire, orenge deputy principal, was very very good, he was an understanding Nkoigwa- person. nkoigwa arenge. Nkoigwa arenge. Ngasoma rende ngakora, Nyasaye agankonya, ngakora form four, nkanyora e C plain. Ekero nanyora discipline ase taiyo ngochia, ase taiyo, but rende eri nkona kokina, oroche standard five nabeire namba eyemo ecounty engima, ecosti edistrict engima, from there ekere any am a poet, ekero exercise kende gionsi kiare gocha, Okobugia amasairi, amasairi, ogotera oko ogotera amasairi timanyeti gose naki na Okombosi naende. okombosi naende nanyaira Ehe. amasairi, am a poet, epoet bono igo noroche. Ntoigure kabisa. Mwaigure, bono amasairi aywo naro nare koira. Malenga wa Kisii nabo akondoka. So nana koira amashairi aywo, ekero chi public functions, namanya kogenda naegwe esoda, esoda engaki eywo yare kogorwa 15 shillings, ninyorete buya sana. Naegwa esoda, naende naegwa siringi mia moja, narwera amagena mpaka ogembo, ase naye nkwenda nachia koira amashairi. Lakini inche nateba naki, any exercise nkiyo kiare gocha nonye empolio, nonye ECK, goaka chikura kera egento, Goika ang'e gonkore. Nanyora ebesa eyio nakanera nagorera abana baminto endagera, naakana Abwo eschool bono fees. gwakorire eschool form four. Tindakora sukuru mbare ring'u nekero nkoenda nakoenda nonye ekero kwenda gwachia koira amashairi, gose nkwa gwa gwakana ore ebesa gwacha gwakonya abana Namanya baminto. noenderete esukuru. Ning'enderete esukuru. Bono ekero nakora form four, naende naansa gokora bono ebisasaisi ebi buna bia popolio, ECK, ECK nare koira riria ECK yarenge angima, Aye namang'ana coordinator ye chikura. ye chikura. Ehe. Nare goaka chikura angima, nere orenge coordinator, togacha stari katika, bonsi nkwana nkaba bakoroka eclerk, ngacha nkaba deputy presiding officer, presiding officer, ngacha nkaba enumerator, 1999 census, goaki kobaria abanto, imagine, naro nkaminyokiwu nkaminyokiwu na abanto bare kominyokia rende na buna nanga tari inche ngokora, mpaka bagataka kong'ita Nyasaye agankonya. Igo nde bagakobekera ebitina. Ee bono, abanto banka, Ehe. is important for them to know that I know that. Lakini rende Nyasaye Nyasaye akandusia iga abwo, obotaka na egento ekebe, obotaka na oborwaire, obotaka nkansa. Nonyigwete? Nkoigwete. I don't want to see amang'ana a cancer and that's why I'm doing this project. Tindi gokora na because of yechikura no, ngokora naki ndusie abanto obotaka ime. That's my vision and the end Igo goal. totebe na obotaka boria bweterete Ache, che, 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 fiki, che, che, no, omanyete obo- gokora na- nabo okoirera Yes, gokora chiproject echi ngokoraga. okora chiproject na gokonya Yes, abanto. na gokonya abanto. Not because of politics, politics ine rigento Ine rie by rituko the erimo way, rento ine by the way gento kegocha. yande gie rituko erimo naende gotambe ngogotebi naki without politics I'll continue assisting our people and you Bono know that gwakore one form four gwakorire ebinto Yes. ebi ase ekenyoro ase occasion yaino abwo Yes. amang'ana echikura amang'ana ebinto binde ekero gwasogete gochia bono Bono ngakora erinde nakorire ntakeire bono koenda erinde nonya na ecollege because ase plane will take you to a college but besa nchiyo chiogende college. Besa nchiyo. Nema egansa koba formed 2003. Riria 2003 they were going to all the, the, the counties Kenya engima. Eh, bakwenda kere province, bono ere regions. Nyanza, Coast, Nairobi, eh, Einema bono. Einema. Bono ya Professor Mitiaka nari arenge omotang'ani na Professor Hamala. Riria bakwenda round, they were using eh, forest officers. The forest officers eh, nabo rende amang'ana environment, ekere babakonyere, the- we used to have the district environment committees and the provincial environment committees. They were called DECs and PECs. So ase district environment committees, mbatagete omonto eh, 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 korwa otenenete ekiombe a CBO, community based organization. Alafu ntwabwate DDO, ntwabwate district forest officer, ntwabwate DC, nere chairman. Eh, alafu esecretary ni forest officer, ibo bono bachete korika environment eh, officer eye bono ere esecretary by law according to MK 1999 so eh, goika totware chipex na dex up to now bono rende eh, ekero Hasanu nomanyete Hasanu orenge DC akaba PC bono buna akore agachi koboria obogabana Hasanu was a, D, a DC in Kisii na Miri DC Miri ekero nare kwenda rende gokora nagotebi chi chi project echi chine chipoetry echi iga goeta goeta mbamanyete nechi mbamanyete Ekero aegwe etransfer gochia Nyanza gochia Kakamega, akaegwa epromotion to be a PC, na Miiri akaegwa epromotion to be a DC. Inachiete ofisi yaye nkarera, nkamotebia naye konya ogonkonya, bono naki kwagenda naki? Agantebia noyo orache nagende gote nkamotebia yaya bono konya kwanarire gonkonya, nakomaete nkwaroche arenge gotara na amagoro na gokonya konya abanto. But agantebia don't worry, akarangeria DO1 bono oyo konya ore regional ko Mutindika, oyo naenda Nairobi I think is in Nairobi, akarangeria by by that time was a DO1, akamotebia omwana oyo nkamotebia, nonye mwachire, I would like to give you my present. Agante akaraba morangeria akamotebia ekero mocha gokora rende homecoming, yaani e celebration yabo yokoba e kwaheri, Mhm, akaba nani gogo, mhm. Mo morangerie omwana oyo arete chisawadi chiaye. Tacheti goteba nsawadi ki, inche nkaenda nkagora chitwoni ibere, nachi naye nkwenyara engaki eywo. Kana gochikini rende, ekero rituko eri riaika, naende that time buna nkooni chisabuni chia mwarubaini, omanyete ekero nkoenda kogia embu bamaete na mwarubaini, nabo nkorokwa igo Ene naende. engaki eyio. Ene engaki eyio Bono bono. tari torende ase omotimo moke gose egetuma kwena, ekero Yes. abanto ine ekiombe kia neema kiarosirwe, Yes. tochi goteba nde gwasoete ororo, Yes. totete ase omoroberi bw'omogano one, torigereria ng'a Aye ng'aki gwakeene gwachire mpaka bono Yes. obwate nonya ne echiproject chiao Yes. nkorosia ore gwa nkorosia ore ebinto binde Yes. naki ekerengo ekiya tokomana tomanye Yes. na gwetomire Yes. obase goetera ase omogano oyo abanto Yes. bande basome. Igo omanye Yes. omorere tosuka nigo tore na Vicky onde nkoirana tore ase entundu ende ya kabere. Ndizi TV, obwanso bw'omogusi, nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chingiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'obogusi ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824 na Free to Air decoders, Digital TV na Smart TVs. Skania TV yao naboigo onchore erio yao igoika oyenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekiogokorentera emeroberi emeronge chingaki chionsi. Ndizi TV, obwensu bw'omogusii. Enyagitari ya Worldfit Health Centre eyio egotoka ime y'omochie o Kisii nigo ekorua obokoreri bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, intwe nabanyagitari tosomete enchera enchera ya kawaida yokorwaria amarwaire tokoroka ng'a conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero omonto agochia ase nyagitari yaito, intwe toko make sure ng'a twapimire omorwaire buya, twakorire diagnosis. Boigo mbabwate obokoreri bonde buna general consultation, okorengwa ase elaboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant based nutrition, nobonde obonge. So naki to kera omonto achire ofisi yaito toko make sure ng'a twamoadvisire nutritionally ng'aki akoirena ng'aki agoitanga korwa ase okonyora amarwaire. Itogotumia amariogo a kawaida ayio togoteba tokoruga ng'a conventional medicine, twatumia amariogo akorwa ase endagera buna bono vitamins ama fatty acids, Naende twamanya gotumia amariogo akorokwa ng'a herbal medicine. Noo tore enyomba ya Uhuru Plaza iga Bosongo, egoroba ya gatato, eroom 307A. Naende ntobwate ebranch omochie bwa Eldoret, enyomba ya Kogo Plaza first floor room 2. Naende ntobwate ebranch ende omochie o Karatina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center, we are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Nigo bono omwancho moria onde Steve ekero ore ase omorero omogano one ase entunde ende entang'ani eria twarenge na Vicky Onderi naende twairanire ase entunde ende ya kabere. Gose rituko ria rero nigo tore na Vicky Onderi ase omorero omogano one ototebirie ng'a omoroberi o Neema ochakire ase ense ya Kenya. Rero totari na ndianyorete ribaga koba ase omoroberi oyio ekero akorire esukuru. Karibu sana. Asante sana omwana ominto, yeah. Bono na buna nakoeresa na emegansa ekero yansa. Nkanyora oyominto Professor Michieka nere ochagete nema 2003. Ekero achaki ebachagete soil conservation abang'ana ba environment nagotebi twabwate district environment of committees and CBO. provision provincial environment committees CBOs they were one of the the committee members. Okay. Ninche nari nabegetwe committee member nkarangerigwa nkatebiwa na oyominto Arori. Evans Arori orenge forest officer, by then bono iga noare maate Siaya. Ekero aborigwa ng'a we need some a CBO also a representative, akamboria. Egento kiagerete akamanya, nekero nachete korwa chisawadi echi ase PC na DC, nkareta chingoko chiane, chituoni ibere, nkabatebia ecounty edistrict bagachanga etv, naende edistrict bagachanga efridge koa epc. Nkabatebia aye PC buna kwairwe efridge eye, ogende onyenye engoko eye, eria egotigara obeke efridge ime. Aye DC buna kwaigwa etv eye, onyenye engoko eye, riria oikaranse buna korigereria etv, ona koria engoko eye. Nkabaa chisawadi chiane. Nkaigwa etime nkae nkarwa espeech, nkakwana ne rishairi. So noo DF aroche ng'a I I have personality, koaddress abanto. Agacha akamboria nobwate ecv? Nkamotebia yes. Torarangerigwe emeeting gochia Kisumu nobe ready anytime. In life, I have never said no to anything, nonya na ekero otabwati. Ogoteba yes, kwana korigia. Nkwanya gokana. Nana gokana. So long as is a something objective. Egento kere Yes. ekeronge. Egento kere ekeronge. Buya sana. Eh, tari ebio obochara na oboche. Ebiro biaye. Ebinto ebironge. Ebiro eh, I say yes. Nkatebiwa. Bono ekero antebie, manya the following day ogontebia ng'a emeeting nere Kisumu. Nonyare koimoka oende Kisumu mambia twende emeeting nere Kisumu, ngateba yes. Nabwate nonya na esiringi, lakini nko ne ne nkosupply narenge chinyeni nyagitari, nkosupply narenge chitaya, obo speed, nachagete ebiasara ebi kare. Mpaka na esabuni Mpaka gwateba chisabuni orosie nare kooni chia mwarubaini, chiria chicharosia okemwa, ogembo na di na kisii onde taiyo tamaete abakori egasi be chiserikali. Naki barenge kobokera mwarubaini by that time. Nkabwata Konya rende, ntarachenji gochia echarani. konya ntarachenji gochia echarani. Kera kera estage yane ebwate erieta riaye. Epoeti, Epoeti, omwarubaini, omwarubaini echarani, echarani. kwenderera ake. Bono, omwarubaini rende buna naye nkobaoda chisaburi echio, nkaenda ngatebia DSDO, akorokwa Mary papa, engaki eyio otenenete ebiombe, mosani one, inkamosaba akang'a siringi mia tano. Nkaenda nyagitari, nkaegwa eribu, eribu na mia tano was a lot of money by that time. Nkagenda rende Kisumu, ngoika Kisumu, ODF ogontebia, buna gwacha iga iga emeeting, this is very good, bono tware kogenda twabekwa in groups, twarosia rende ereport. Inche bono buna nde omokarakari ngateba naye one esecretary ya abanto bakona koborigwa ngateba ya secretary, omanyete secretary nere ogochi gopresent. Ekero naye ngopresent naye ngopresent buya sana nabatebia naki omanyete inwe abanto mosomete momanyete ebinto mogokora, egento eke egoteba iga na iga na iga. They were so happy, my class is very good, I'm charismatic you can see. Naye ngosomia abanto buya sana. Nomogende. Nomogende, nkobasoma naki tori kona goso aba na abanto basomete, igo tari bono okobaeresa ebinto, bono okobatebia briefly ba understand very fast. Naende nakora, bono in the process riria togenderete nkaboria omosubati okorokwa Betty Nsioka, nere orenge coordinator korwa Nairobi. Agatebia Betty, as we are going to make the district environment report, can I do my eh, my environment eh, poet Poet. eh, eh, nye include Okomosire. nye- nye- nyebeke ase eko- eri eripoti eye akambora can you be able to compose today and recite today eri bono rituko ri'omoerio riaye ngateba yes why not Naende nkwanya gokana binto Na- gwateba. nagokana na- na- nagokana Eh. yaani igo na Ebironge nkwateba Ebiro- biro. eh, ebironge Eh, eh. nkarosi lunch time ekero abanto bakoragera nchire ris- sairi ng'endete gocompose Marogoba already yabeire ready. Bono riria abanto tokorangerigwa naki, bakanagira our chair Vicky can you come for a word of, of vote of thanks. Bono totebaneti na Betty. Chise chise siku ya leo tuna furaha kukaribisha wageni wetu. Yaani noroche style. Bono oroche abanto bagastuka, eh, what is Ki, this? ng'o oyo? Omanyete riria barosire, bono korabagokia entertainment. Bacha nkabairera rishairi buya sana, ria environment that I salute the environment where life began. You offer a lot of resources for us, though peaceful and quiet, dedication and honor be to our environment. Up to now, dedication and honor has to be to our environment. Risaidi rinyorete. Ni- okay, ten stanzas nindakoirera okumi aye bono tiga toragenderera bono nkabairera they were so happy Ehe. bono toinyorete abwo nkisumu twachakera Eh, chairman agateba iga ne board Dr Dorcas Otieno otenerete Nyanza na Western yarenge amo na Dr Warubengo korwa Western na Professor Micheka na Professor Hamara as the chairman bagateba omwana oyo oire amashairi aya buya bakambora naende nochoire the next place ase togochia ngateba yes Omwana ominto for the first time toroche inde nachete Kisumu ritang'ani, eria kabere nkaenda Nyeri. Nyeri namaete Nyeri, tata ominto agankoba mpaka Nairobi, akangia akang'a ang'e abanto ba Nema, tokaenda nabarabwo Nyeri. Eya gatato nkaenda Coast, Mombasa, eya kane tokaenda Rift Valley Nakuru. Onsi Nkaonchoka na Kenya, nkoira amachaira, nkaonchoka namanya nkaramanya Kenya engima by that time. Risaidi ekagokonya. Risaidi rikama nkamanya abanto Kenya engima. Nogwetoma kwao. Nogwetoma kwane. In that process, nkababoria rende motari gwancha mbari Indi kunema mbakonye receptions I'm very good in this oh chairman ata that's very good ande nkamanya kobate ngasaba emirimo naende nkabatebia bono you need to come to Kisii Nyangweta forest has been deforestated and it's It has to be known clearly that I'm the one who brought Micheka and the Nema to Nyangweta forest togakora reforestation and which I'm doing bono iga naende I'm organizing koreta omong'ina Rachel, Rachel Ruto gusii igaa First togosimeka lady. first lady her excellency my friend Rachel Ruto tochi gosimeka emete ne na gokora economic empowerment eh, nkonyekwanera ande baadaye nkabatebia you need to come and we do this Bono bagantebia that's very good chairman inche buna nabatebia igo faster faster nkaira chinamba chiabo tindi ko waste time faster faster opportunity comes once yes once nkaira chinamba chia amarana kera rituko naye nkobakera esimi mwatete ngocha more gocha indi mogocha indi mogocha chairman agantebia iga Vicky tiga torakorika nema tomanye kobanga bono kore nema staff gocha ngateba riria yeso nkaenda that's how nanyorete emeremo nema Okanyora gasi. Nkagenda by that time inche nare nkobasaba ereceptionist Bakamanya komboria ereceptionist bono otara oroche ne certificate mbwate ya C plain yoka tindakora course. Bakamboria bono otarakora course naki rende ogocha iga. Nkabatebia mokumia eke negento ngokora within no minute nakorire. Amasomo three months nakorire. Nkabatebia obongo barobwo nimbwate obotaka bwagerete nanga bono iga nsomete nkorete. Igo totebe na egrade keri kwanyorete E C plain. yarokaba nkwachiete echuni tanga kwanyorete egrade Onanga nanyorete A, inche ne A material, nagotebi inche ne genius. Nonyigwete omwana oyo? Lakini bono obotaka bokagera Obotaka rende bokagera. bwakobeka aria. Bokambeka aria. Bono Nyasaye namaete. Nyasaye namaete and there is a reason why. Naki ekero oroche naikeire ase naikeire. Bono gwasoire nema. Nasoire nema nkarikwa as a uh, of- o- office messenger. Ekorokwa subordinate staff or of- office assistant. Any word oramanye. Office is- subordinate staff egasi yao nokohoof chioffice 13 offices ogosibia bono ogosibia abang'ina mbakomanya Opangusa okohoof chimesa. opangusa chimesa ogosibia ogosibia mpaka chichoo. Keita. Tiga nkoerese mose. You know let people not think bandore iga buna bandoche iga bakage ngai ntararwa. Nabo Bagosi okamanya chicho. chi- ma- naingosi mpaka chicho. Chibesa enga chiarenge. Nare kori omoshahara elfu ishirini because I had a C plane abari aba bande batachiete esukuru aba nanyorete obange kori 15000 bakamanya gonkorera ebitina nabo Obacha- bankori elfu ishirini bamanya koimokia chitamosi babisa natebiwa nagora ngaetera ebitina ntanakorora. Ebitina bi'abang'ina abanene, ngekora naye nkomwana omoke, nkoria omocharo kobabua, lakini nsomete. Ingateba Nyasae one, nkonya, I'll go back to school. Nkaenda, nkaenda Nairobi University, nkanyorana, nabo ngoichoria with the C plane, nchake certifi- eh, diploma course. Igo ndirio Diploma. nderete koba nema rende. Erio bono nde nema, naende nkaebanga iga. Ndikwa gasibiri, ndikwa gasibiri ekerasi, kobangusia emesomo yonde. 2000 inyore narigetwe 2003 riria nema yachagete 2003 2004 2005 nkaenda Nairobi University ninkorete mpaka secretarial Nairobi ngachaka rende secretarial job igikatigati bire nkara chisecretary nachi gonsumbua chionsi ni ngateba no tintageti gasi eye iga lakini ninkorete ngakora secretarial course nkaenda Nairobi University nkanyora nairwe ribaga ria diploma timbwati nonya na esiringi nkarangeria omochango my first chiarenge ngoakana 70000 Ngarangeria omochango, Abwo ngachangerwa. nyakore nema. Ase nema ande, ega ase inde nema, ngateba naki egento natebete ritang'ani ndasoyie omotwe, ng'ende esukuru nsome, nkinigwe ekerogo. Nkaenda ngakora ediploma yane, ngakora, ngakora edegree, after nakora edegree, nkarangerigwa na PS Ole Kiapi. University. The University of Nairobi. That's my university mpaka nkwaroche tore ne PS yane, Vice Chancellor ya the University of Nairobi. I'm the ambassador mpaka naretire ntua nomanyete. Naki nanyerete Nairobi University na Kisii University. Nairobi University is my university. Kisii University is ing'encho university yanka. Yanka. You understand? Twara otwara Bomet is my Nyamira friend. na Nangwana Nangana abaira. Biasara. Yeah. Yeah, but Nyamira is part and parcel of Kisii. So nkarangeri nka ngacha ngateba rende Nyasaye onkonyire na nasomire ngakora ngakora omochango kera etamu ngakora omochango na nyasaye nomuya nachangire chibesa echio ngakora ediploma yane ngansa nkorete ediploma in social work naende ngakora bono edegree yane in sociology and tourism I double majored ngakora emechango emechango estyle eywo bono riria nakora edegree yane naansa masters nkoenda nkarangerwa na PS Ole Kiapi. Riange PS environment bagateba nchi komorisaitiria amasairi riria ngochi komorisaitiria amasairi abanto bande batebirie mwinzi mwinsie mwinzi bono nere director general ya kabere mocheke okorochire buna buna nachire na tintakeire kwenda korora ePS minus passing through a director general inche torochi narangerigwe amashegi maito narangerigwe ePS ende onsi ekero ore omokori egasi bwa eserekari you have to adhere to and go bono nagocha koboria amaswali baadaye nkagenda Nkaira amashairi ngakora. Gingocha nema, omwana one arwarete omwana arenge Gertrude Hospital, omonyaroka one Omwana, oyo omwana oyo one omo- kwanyorera omwana ime. Ah, ke nabwate abana babere ekero nkoruga nkwe Nairobi. Nairobi nari namentete omwana onde. Don't worry, abana mbatato mbwate. Nimbo ebwate efamily. Yes. So, nkaenda omwana one omonyaroka oywo omwana omoke rende, arwarete nyagetari arenge, bono naende abanto bansoereire, nanki nachia kororera ePS, ediji bono ekondigia edirector general, ng'erese. Eh, inche omanyete tindi gokumia Igo so long totebe as na riria kwarenge nema. Amang'ana narenge omake Achechecheche, ebitina. Naki rende bagare gokogotebia baria ase PS. Koraigwa naki okogenda gochia korora ePS buna chiprotocol nchikare oo, chibureaucracy, naende chire chingokana chibureaucracy nchigotokonya kende gionsi. And that's why I want to become the president of this country, so that to avoid ebinto ebi bionsi. Inche rende nkagenda nkaira risairi nkairana, ngatebia ePS, nonya naira risairi eri, obotaka ande omotaka, edegree yane ng'enderete gokora, timbwati besa chisaine, noanche ong'e scholarship? Agantebia, tinkonya according to the law, ekero ogokora degree, tori koegwa scholarship unless diploma, something like that. Agantebia egento ogokora, genda o organise omochango, otorangerie togochangere. Ogateba that's very good. Ngacha nema ngatebia abanto baminto, PS yantebirie eche nchangere, in good faith, kumbe tata, ngosaria nkare. Ba batebirie director general, naki nakora ki? Naki nachia korora ADG PS, minus passing through the office. Ayiiye nkarangerigwa na edirector general nkanyora omosubati gete okorokwa Ruth Musembi o communication, okomboria buna igo ogoteba na igwachia korora edirector general PS minus to passing through, nkababoria according to the law, chiria imanyete chia nema, ase nare erikire na ekero ogochia korora ePS you have to pass through nema, nana korora gento ekio, but is good bono na understandiri, if that is the case, I I didn't know, nkaenda ninkomotebia inche korora nari twabwate estaff meeting ya Kenya engima ngotwara twarenge abo inche I was in headquarters, abanto bagocha korwa all over, bono ngochia ogoteba ng'a yaya bono ntobwate meeting, ingateba tindi gose gochia ande gose ofisi nere eye, gose nkondigia arenge. Yes, ngaitenena ororo, ogosoka, ai ye come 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 here, okomboria how can you go to see the PS minus passing through, nkamotebia excuse me sir, just have a seat, office yaye, just have a seat, mbwate chicard chia omochango, nkamotebia I'm so sorry to have been born in a poor family, I'm so sorry sir, I pray God, I blame God that why nare koiborwa omochie omotaka, nkamotebia I'm too sharp, I was to be a doctor like you, and by the way I'm going to be a doctor, I'm going to do my PhD, nakore masters yane, imbe buna ere, kwanyigure? Nkiandiete obororo sana Ye- mpaka PhD aro goika nyetware I'm telling I'm, go, I'm doing PhD Lazima yana nyetware. on EUS yes on EUS Yes, ebitina ebitina korwa ore omwabusi ore what naende imagine mpaka abasacha I'm sorry to say this mpaka abasacha chinsa chinde abande bagotagete ase eng'encho bakagete nore messenger you can give him that's nonsense and stupid of the largest order Goika okane all these things when they come. Mungu ayaete. Na anyaeteire amang'ana ayio onsi lakini I stand firm and up to now I stand firm. Eh, nateba naki tobasa korora ekero omonto are egento gete okagena are iga aria arari ase eng'encho y'obokong'u gete. Ngatebia ADG ng'a inche nanga nende a PhD mbwate a PhD holder and I'm going to have it and that's why nachete korora ePS. I'm sorry nonye naetete ofisi yabo, nantebete naende ng'o ngwakare okoirana, naende ogocha ong'etere ofisi yago naende inche komorora, agantebia yaya omwana ominto, no no no, nomanyete Nyasaye nomuya, because that time ekero nakorire diploma, nerigena naye ngokora, agantebia let's go to the meeting, nkamotebia emeeting inche nyagetari ngochia, omwana one nomorwaire, agantebia no let's go to the meeting. Nyasaye Nyasaye, tokoenda emeeting, agaika agatebia abanto, you people you have to go to school, Vicky is a good example, I'm going to promote her. Abanto bakaimokia amagoko igoro, nonya nintwe tobwate amasakara, agatebia DFO, Rika abanto, abanto bakarika 30, mambia abanto bakareta abanto 8, tokaba promoted to SP. Nkaba promoted from E13 to E9, korwa omoshahara 20,000 to omoshahara 100,000, from a messenger to environment officer. Omosubati naro ore gonkorera ebitina, akaba orenge esecretary, ogerete nkarusiwa edepartment gochia edepartment ende, Nyasaye agankonya, ande akaba esecretary yane. God is a living God. Bono Fiki nataka naende orabwatera abwo torende ase Yes. omotimoko moke igo torakore obonchori bobere tomanye koirana oche gontebia rende na naende gwakinigwe ekero Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi. Erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza, naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo. Erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enochem Agrovet Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani, dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina tatu. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya tatu ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic, ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy, so ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kwote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon. Enokim Agrovet kwa ufugaji na ukulima bora. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Mbuya mono mwanche omorero Ndizi TV ekero rente koba ase omorwegwa omogano one rituko riria tore na Fiki Onderi ase enturi entang'ani otwaereire yakabere buna ne yatoro twasoire nere tatochi komanya nki yamoirete akaria ekero ki'obogumaneb ase ekaunti ya Kisii ante gose otigire inchi aketa gose otigire gose naende narenge tochi okerigi omwaka wa igiri ibere na emerongo ebere na isano na ibere oyo ngontebia are bono iga nkai are mbiasara ki agokora naende ng'aki aroberete emeroberi yaye. Fiki naende tweranire bono rintwe ase ensemo ya Neema ntagete bono gwakure Neema gwasomire naende otebe ng'ai gwasogete gochia bosio Ekero tokorwa ase ensemo yaye. Nyasaye nomuya, erio ekero narenge nabo nabeire promoted, environment officer, nkaegwa nkore e-learning. E-learning nkatebiwa ndevelop the e-learning strategy for the environment sector, ikorokwa AMSAN 12 decision 6 calling for mainstreaming of technology supported learning. Nkatebiwa just a strategy, a paragraph like that. Ekero nanyeetwe na omanyete nema UNEP, UNEP nere egotenena all ministers of environment. Ekero banyeng'ete, inche buna ntari gokana binto buna nakoeresa, nario naeirwe promotion, nkaansa, nkarengereria inche bweka, I came up with four working group. Digital Content Guide Working Group, Monitoring and Evaluation Working Group, Capacity Building Working Group, and Infrastructure and Connectivity. Under Digital Content Guidelines, to develop the digital content guidelines for e-learning. Amang'ana akwarora buna corona yacha abanto bagosoma, inche nachagete e-learning Kenya, abanto bamanye na Jomo Kenyatta University. Ngacha amang'ana capacity building, ngateba ndevelop e-learning policy, nkadevelop. Ngacha monitoring and evaluation, nga develop monitoring and evaluation tool, nga cha infrastructure and connectivity, nga develop e-waste policy, e-waste guidelines, and I wanted to do e-waste regulation, ngakora e-waste regulation. Ekero nakora ebinto ebi iga, that's when now naumera oyominto Justin Muturi, nkamweresa because regulation goika ete parliament. Nkaenda nka organize, tokaenda nere na Robert Truscott from UK. Eri bono nkabanga Justin Muturi akaenda Britain achikorora tatena namang'ana a Vicky. Kwanyigure? Eri bono naende ng'enderete nkamanya gotebia abanto baito we need gokora ekero togenderete korosia regulation eye. Nka organize 2012 March Pan African Conference. Eyio yache yabete attended ne Vice President Kalonzo Musyoka, e Minister for Environment, orenge Callista Mwatera Assistant Minister for Education, oyonde oyo bwa environment naye ore oyosirete oyo Mombasa minister eria ekero riria 2012 March naria Michuki akwete. Bagatoma assistant minister yaye PS Ali Mohamed, nkwamoroche igoro bare ne President German is the adviser on climate change. Ali my friend, we are doing things together up to now. Ing'we na PS Kiamba orenge PS Higher Education, Professor Kamal e minister for Higher Education. Nkabaikaransi bonsi pi, i togokwana e-waste minus the three inform, ministries, information, education na environment. Because environment nere gokwana amang'ana ya environment conservation, education noo chi chicomputer chionsi pi ne chisukuru chire, information nere egoteba amang'ana chi chicomputer nachi gotumeka. Okabeka emeroberi igo. Nkabeka na na PS oyo orenge endemo, ngacha nka organise UNEP, Basel Convention, ntobwate ONCO, EMPA, the world wide regulation regulatory bodies, nkaikaransa, nka ekero naikaransa na organise Pan African Conference, it was so wonderful, it well attended. Ega come up with collections, recycling, amang'ana aya naki ebinto ebi bigochi goko extended producer responsibility, all those things. Nari Oga- twatebete. ogachaka Na awareness gokora. creation and capacity building. Eyio bono e-waste management, e-waste toolkit for Africa. Okanyechake bono. Nkanyechake. Ekero nanyechake rende, nkaba abasongo bakamboria, you are gwakorire egento eke buya sana, what do you want us to do for you? Nkabatebia, ntagete ng'ende Britain, ndore nabo mogokora, na inche toche gokora Kenya. Gwachire Britain. Nkaenda Britain, nkaenda Britain, nkaenda Belgium. Britain, nkairwa Northampton University, naende noo nsomete amang'ana e-waste courses, Northampton na Professor Margaret Bates. Naende nkabareta iga togasaina na Kisii University, noinyorete. Nkarwa iga agwo, nkagenda Germany, ngakora the e-waste ma in Germany nkorete environmental post graduate diploma na nkorete from Germany, Dresden University. Ngakora amang'ana environment aria ase Germany. Nkagenda University of Leeds agwo Britain, nkagenda Austria gosoma amang'ana e-waste courses, nkagenda Belgium, chicountry chionsi pi nchiete gosoma e-waste. I'm an expert on e-waste management. Nobody can claim it in Africa. And I have done it and nkareta e-waste collection point in Kisii University. Nkamanya korika project proposal na European Union nkareta 1.6 billion nkwaroche abasongo baria naretete nkwarengeo ritokwenda eh, Nyakoe tokabera ororo nkareta Judy Wahungu na abasongo baria na endege helicopter for the first time ekagwa Kisii University tokagenda to- echibesa chiria baretete toka develop the e-waste toolkit. E-waste toolkit is about collection, about recycling, about financing, about legal framework. Bono ekero twenderete feki ebinto ebi oroche biaikeranire Ee, biaikeranire nabio ebi ngokoeresa Vision bono. yane, kera Evision vision yane. yaikeranire, thanks to God that my vision yaikeranire. Yaikeranire. Eywo west eywo nkanyeansia, ekero narosie regulation yaera, abasongo omanyete batagete regulation ekowaki, nabarobwo barwe chibesa. Naki yaikeranire. That time, ba togachaka E- EACR, East African Compliance Recycling Company, tokanyeansia aria Mombasa Road, that time ntobwate regulation koetera aba gazetted. Nanyerosirie nakorire nka nkarangeria moturi tokarangeria members of parliament nkochi narete Amina iga orenge chair of the environment committee otwasimegete amatuko komoga iga. Akanyeng'eteria ne chair of the relegated committee honourable Cheptum. Tokagenda Mombasa with all members of parliament with the president na Moturi na abasongo aba naretete o e president was so happy eregulation egaetigwa. Kero yaetigwa bakairana parliament bagaetia. Kero baetia ekaba is only for gazettement. Erio bono inche na nkarwa nema that's how na exited nema nkaansia ecompany ya E-waste. Nkareta collection point iga, nkareira Mombasa, nkaira Nairobi, ekagenderera. Tokawaki two years, erio narwa nema, nkowaki ase ase EACR eye iga, egatoka regulation teraba gazetted. Abasongo bagatoa 60 million German Development Bank, HP egatoa 15 million, Dell egatoa 15 million. Nkarika abana 15 korwa Gusii, na 15 from other countries, yeah, from other counties. Nkabarika abana 30, manya you can imagine, aria Mombasa Road. But tware goakana enyomba, erent, One million nkanyora e godown twabwate four twabegete CCTV kera egento mpaka kera egento it was very good abasongo batoeire chibesa egatoka eregulation teraba gazetted ngachi kona kobagasa bagansa baansa kona gonfight nini nini ngateba is okay thanks to God egento ngoteba yabeire Nyasaye nomuya bono omoturi oria onkonye tokarosia regulation is the AG is going to gazette it. Bono iga, yes, ngoikerania, ntwakwanete koma last week, namanyete buya mono, because naetete the through the journey, akarora nachete nkamobangira akaenda Britain, akaenda akarora, that's why ekero aroche, akarora abana mbarenge bagochi korikwa, kwarorire? Bono iga, as we are speaking, ase eng'encho nkachia goaka esabu erent nero yatoirete chibesa chinyinge, imagine, two years. 24 that is 24 million. Bono nabekire oboremo bwane mbwate two isinya aria isinya amaremo ane abere nanyabekire amo nanya donatiri bono gokorera esia nairu nairu bono elicense I'm starting implementing Igo bono- naanchire koagacha egodown in give me 2 months you'll come and interview me. Ninche ngocha Abana gocha. nkorika nde abana mia moja nonyigwete bagokora dismantling collections and according to the law buna egochi koba gazetted Kenya engima kere county netakeire kogatware collection point already Gusii nimbegete Mombasa nimbegete Nairobi nimbegete Friday nkoenda ni Kakamega nko na barosirie emeeting na egavana ya Kakamega Nandi na Sang aba bari rende manye ine nabarabwo na Kahiga Nyeri ntaete gochakia buna ngochakia ninchaka korika abana babere babere korwa kera ecounty Igo totebe na evision yago yaikeranire Esari- esari- 10 years 10 years yaikeranire that is good that is the ewest any vision with, oh, now i'm talking about even development as i'm some, i'm doing a summary yes eyi bono ni west bono ekero narora igo that is that was 20 2013 mpaka 2014 2015 European Union nari bachete ekero twarenge na Robert Truscott baganza Horizon 2020 Horizon 2020 ene European Union ere Belgium nakoeresa and the ambassador is very good is our friend together with Jimmy Kibaki ani nchamuretega Horizon 2020 ekero yansa ngateba inche nkarika project proposal ya e-waste management developing the e-waste toolkit for 10 countries I was in charge of Africa Lolilo Bonato was in charge of Europe tokarika nkareta 1.6 billion kero nareta 1.6 billion to develop the e-waste for Africa engima ngakora tware kwenda ng'umbu chicountry chia ng'umbu twachaga twadevelop a toolkit erete bono iga ere housed in University of Leeds ng'umbu bono nero ngochiere gotokonya as we are doing all these things naki globally I'm connected negenderete I'm connected I'm a global consultant toroche narure nema ekere totabasikasetetie regulation iga bono igatoka chibesa nchio chia continuity abasongo bairane gochisobo ngateba rende tingotiga gasi no toroche negetigete gasi nema negasi bono ekaratenena because ng'aki togwakana rent and all these things ngateba no problem inche ngansa bono amang'ana ngateba 2017 ngateba tiga ntenene obowomen rep abanto bagantebia iga ebinto gwakorire nomanyete ebinde bie chisukuru ng'irete buna nagotebia 20 computers emesa 20 computers St Andrews Kawa 20 computers Nyagesende ebi ng'irete gusii engima nkaira emesa 1 million nkagacha edom nkaira 700,000 kero ngorori eprinciple eye bono ere kereri my good friend Tabitha Kemogonchi nkaira 700,000 getumo nkagacha chisukuru Igo ngati- value addition ngati eri ebinto ng'enderete gwakorire. eh ebi ngati ebinto nakorire Naende tose nkareta kwenda- value addition tose kwenda ntobinyore. eh kabisa naende toche toende togosie documentary obekere abanto bategerere Eh, nonyigwete toende torore Eh, ekiagera- value addition ekiagera, yes ase omoroberi omonto nabo atatena fiki okwanire yes aye ebi bire ororo boronge we need to go all round and okwanera omwalimu mogoncho oyo ore gakere ritari atambe nokomenya oraga twende kero nkori kwana abana twende emeso bakwanire kera ase i don't cheat i have done things naende noigwete nkaira value addition bono ngansa amang'ana amatoke naki nansete amatoke ngacha amatoke ngansa ngasimeka amatoke chieka isano nkareta Amina Abdalla agasimeka isano Wilkista Mwangi ore bono iga USAID director ya compliance agasimeka chieka isano what was I having in mind togosimeka na Amina Amina is connected rende omweshimiwa Amina atorigerie chiro arigerie na abanto baito ngasimeka bono omonto I spend 1 million my 1 million 1 million for Amina nkamosimekera agacha akanyarora akamanya kong'ika na 1 million yane ere na abagusii nkorigia ekere kintete nyore emain point na na abagusii ngoshughulikera banyore emarket ebinto biabo ekero nanyora amatoke aya nare kogora korwa Murang'a Ritoke nare kogora 150 erimo esilingi. Nkeboria omwa omo ecommon mwananchi nonye inche ningo manage kwenda koikorwa aria, ninchi konyara koikorwa aria, nkagenda nkabeka elab eye buna onyoroche ngochi tore kogenda round round onyerore, Nkabeka elabu, buna elabu, nkabeka elabu, endetere aba abanto ba igaa amatoke ang'e, ase bakonyanyorera ang'e, nkabeka elabu. Elabu Toche engiya. ninsimegete, elabu eye na amatoke nkoenda tore onyarore, amatoke ekorosia. Ekero otagete osimeke amatoke chieka isano, tokonyara korusia chi chimbande korwa emegondo. Igo gocha elabu twakoroseria, nkoenda ororo ebwate capacity ya goproduce 1 million. Bono iga twabwate amatoke 5000 aywo are worth worth 10 million because ritoke rimo 200 shillings. Bono na narosia amatoke nansa, naansire amatoke narosiri, naansire koa abanto, that was 20 eh, amatoke aya nchagete konyarosia 2013 nabo yambegete elabu eye iga. Nkaansa, nkaansa nasimekire amatoke naansia konya elabu, lakini nkanyora bono nkoa abanto amatoke, mbabwati chira ase bakonya gochia up to now, ntobwati clear structured market. Nkaansa korigia, naki kwarocherete, nkabanga chigavana kumi na saba including Ongwae na Nyaribo, nkabaira Greece. Ase my Vicky my friend oria nkwamoronche Pantazapol, nachete okamointerview iga aria, na nagokwaneti nachache next week. Eeh the nanchete Ndizi TV sana by the way, na natete nachache. That's great. Otonyoreire e Kenya House and this is what I want to tell our President Ruto. Otonyoreire e Kenya House ase tochi koira ebinto biaito, toni bono iga edora ere ense, we need to do a lot of export so that we get a dollar, economy egende stable. Igo nakogoteba buna Yes. goetera ase omorweri. omorweri omogano one amaya nare gochia gosaba. Amagano amaya mono by the way. Egento kiagete nkaboria obowomen rep, ekero narora abanto buna bachandegete, abanto bagantebia gaki ebinto gwakorire, why otatenena because aye bono torochi nonye bono iga nde globally connected. Bono ekero nkoenda buna omweshimiwa, it makes my work easier koreta ebinto, you understand very well. Bono iga I use my money, nonye ekero nkoenda Greece, nkoenda chicountry, ne chibesa chiane nko use, ngoetoma. Bono nkaansa koboria 2017 nari mboretie ekerogo kia obowomen the first time. I only spent 20 million. Omwana ominto ekero nagwete, yaani I couldn't believe, aye nkanyora a depression, I was almost Okamanya dying. gokwa. Nkamochi gokwa. Lakini Nyasaye ore moyo, I was in another world. Nyasaye otari gosuruka otari korara, Nyasaye bwa Abaisraeli, agankonya nkaba moyo. Abana bane bamborete ng'a naende mama, 2022 naende nkoboria ore ekerogo. Okabatebia nkoboria ore. Nkabatebia nkoboria inde. Enchibesa chiaito gochi koyusi gose ne, nkabatebia yaya teri chiaino. Ne chibesa ne epati ekong'aa of course teng'eti ne chiane nayusete. Eh, 2077 naende nonde inki ntatigere bono inki ngotiga. Bono evision yane ere naki I was to go for women rep, governor, deputy president and president. I have to be a president of this republic. I have to lead this, this nation. I am happy that at least Ruto naira buna e hustler. Na inche bono I'm the next Woman okoba e president ya Kenya am globally connected egento naansire nkwaroche nakorete big four seven counties ng'irete amatoke bono igo okoenda Transmara 20 250 families chikoria amatoke ane chigokete igo mama ngina Kenyatta ng'irete nabio ebio abanto bagontebia ng'a bono kwarenge na mama ngina na nkabatebia I don't am not a sycophant I work with the sitting government it was Uhuru Ruto and bono iga Ruto nere bono iga am dealing with mama Rachel naende ninche morete chi seedling twa abanto because Ruto is talking about the seedlings he's talking about manufacturing he's talking about value addition I'm going to create employment for the youth I'm going to empower women and I'm going to support the whole country na people with disability nkobatebia abagusii baminto ase mwabita esiasa yaerire ebinto ebi biaerire egento thanks to the Doctor William Ruto. Ase ogotoapointera abanto gwatobapointerete, lakini you have to hold them responsible because ibachorire igoro y'omogusii torachakera iga abwo. Another thing thanks CS ne chikasi na abanto bonsi bachoretwe. Another thing thanks to William Ruto ogateba ochenche constitution nkoungete omokono cross leader of opposition inche nekiriete already Eyane ekorokwo ekobwatia ewomen rep nsa. Buna nonye goetwe 65 million inche ngende manye amang'ana aya onsi. Kera enyomba yanyore 10 10 million naende chibesa echi nki chigokora? Eyio nere egasi yane abagusii baminto nonde mombwatisi. Nigo egento ekemo otebe ase obogima bwao ase omorweri omogano. Egento ekemo ntaibe ase obogima bwane, naeteire obogima obokong'u. Nonigwete? Yaani naeteire obokong'u lakini naikire self actualization nakoeresa. Me without anything, without even chikura and everything, I'm comfortable. Nyasaye onkonyire, na Nyasaye ong'eire abana, abana abang'aini, naende bare chifootballer, nkwaroche my son, Portugal arenge goakera omopira, he just came the other day, aka excel into clubs in Portugal. Abi gweteire amakong'u buna gwateba Yes. ngerekero ki oroche na kerokio buna tari aye tang'a ngerekero. Ase omogano oo. Nonye tari inche onang'akera irani. Ngerekera. E waste management. Tangaterekera. Onangaterekera. Mbuya mono Fiki, ase are koira ribaga riao ria bene gototebia ase omorweri omogano one. Mbuya mono omwanchi omorigereria onde Steve ekero twarenge na Fiki onde ase omorweri omogano one otoereire ng'aki achagete ng'aki akinire mpaka bono iga abwate emeroberi yaye nkorosia are ewine nkorosia are ebinto ebinge amang'ana aya amatoke naro ototebirie ng'aki arobereti ande ase ecounty ya Kisii. Ngwakera mbuya mono ekero koira ribaga riao ria bene Koba ase omoroberi one, tomera omoroberi to koba ase omoroberi omogano one, tomerane ewiki egocha, chinsa, ne rituko buna eria arere, ekero ngoaka chiproducer chiane na mbuya mono ase okoenekera omoroberi ogocha ere ase enchera yabo. Ekero tore na Joseph Mokoti na Metsera, igo renge ase estudio na Abigaili Nyanchama, eri yane Brighton Makori.